Artis. Mae'r band am berfformio Softly Softly gan Bridget Fry. Ysgrifennwyd y darn ar gyfer y gyfres drama heddlu boblogaidd Softly Softly o'r 60au. Ac er bod y teitl yn awgrymu rhywbeth awel, mae'n ddarn grymus a chyffroes. I'r Euphoniwm sy'n nesaf, sef Briliante gan Peter Graham. Mae darn yn plethu sawl alaw adnabyddus gan gynnwys Rhwl Britannia a Men of Harlech, ac yn gyfle i arddangos doniau'r ddau unawdydd Grant Jameson a Matthew Fletcher. Thank you.
Trefniant o'r Emlyn Dôn Poblogaidd y baid with me gan y cyfansoddwr Carl Jenkins sy'n nesaf. Mae'n ddarn telenegol, tawel, hyfryd ac yn dangos ochr cwbl wahanol i'r band. I gloi, mae'r band am berfformio ffinalau cyffroes o'r gwaith The Year of the Dragon gan Philips Buck. Mae'n ddarn technegol, heriol a phwerus ac mae'r band wir yn mwynhau perfformio'r darn. That's another great experience.